allan at Hannah Davies. Honna yn llac yng nghanol cae. Amy Long oedd yno i'r Barri. Nôl, y meddiant Aberystwyth. Modlen Gwyn yn ceisio rheoli. Yn cael y bas na blaen. Lleucu Mathias i fewn i'r cwrt. Cosby, os na gyfle i Lleucu Mathias. Mae'n arbediad, os na gyfle arall. Heibio'r trawst. A dyna gyfle gorau'r gêm hyd yma yn disgyn i Lleucu Mathias. Mae gan Siona Chambers. Yn ôl at Imi Schofield. Chambers, i lledr chwarae nôl tuag at y canol. Honna'n fler gan Rebecca Mathias. Ellie Pris i mewn i'r cwrt Cosby. Ellie Pris yn rhwydo, ond mae hi'n cam sefyll. Bydd honna ddim yn cyfri. Prif sgoriwr y Barri yn cam sefyll ar yr achlysur yna. Cic gornel i Aberystwyth at y postyn agosa. Honna'n cael ei chlirio bron o ddi ar y llinell. Mae'n ôl gan Fiona Evans. Allan at Libby Isaac. Chwarae neis rhwng Fiona Evans a Libby Isaac. Ar gel allan am gigol yn y diwedd. Ingrid Odland yn ceisio rheoli. Eri Murray yn gwneud yn dda. Josie Pugh. Felly gael barcud arni hi. Mae'n ôl gan Holly Jenkins. Holly Jenkins yn fler. Lleucu Mathias yn erbyn Angharad Beeman. Mathias a'i hergyd. Ddim ar y targed. Y Barri sy'n pwyso ar gychwyn yr ail hanner. Ellie Pris i mewn i'r cwrt Cosby. Pris heibio i'r crysau gwyrna. O, am arbediad campus gan Chelsea Herbert. Yn arbed honna gyda'i throed. Ellie Pris ar dan ar gychwyn yr ail hanner yma. A bron iawn iddo dalu ar ei ganfed. Josie Pugh. Canfod Fiona Evans, ond mae allan am dafliad i'r Barri. Ingrid Odland yn colli'r meddiant yng nghanol cae. Siona Chambers yn gweld Lleucu Mathias i mewn i'r cwrt Cosby. A mae hwnna oddi ar y trawst. Am gyfle i Lleucu Mathias. Dyna'r agosad yn ei wedi dod at gol yma. At Murray, Eri Murray yn troi. Yn gweld Amy Long. Amy Long i mewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Chelsea Herbert. Ac os na gyfle i Ingrid Odland. O, mi nafod Chelsea'n Herbert yn wych i atal Amy Long. Ond oedd neb yn gallu atal Ingrid Odland. Digonedd o leg ynddi hi. Ddim un Crys gwyrdd a du yn agos. Ciara Harris, methu cweit cyrraedd i gael ei chyffyrddiad cyntaf. Imi Schofield, a rediad ar ganol cae. Lleucu Mathias yn mynd yn erbyn Molly Anderson. A mae Lleucu Mathias wedi unioni'r sgôr yma i Aberystwyth. Pas hyfryd i mewn i'r cwrt Cosby. A gwaith gwych gan Lleucu Mathias. Chwarae taclus rhwng Schofield a Mathias. Lleucu Mathias at Siona Chambers. Ac angen yr arbediad yna gan Molly Anderson ar y postyn agosa yna. Dipyn o ergyd yma yna. Ac arbediad gwych gan Molly Anderson i'r Barri.